that first door. Tell them say na you for the knacking job. Remember o, 80-20, my share. No worry. Lala! AY Lala na king of cruise. Ah! Eskele bèbè tí ò lé bèbè. Hey, you don go first. I go first. Amayomide by name, popularly known as AY Lala, and I am here to. Interesting. You're not bad. You dey whine Lala. Let me call my partner. Makawayo. Is it the one for the job? Yeah, I think he's capable. Young man, do you think you can handle this? Ah ah, Mama, you dey disrespect me o. You think say e dey easy to dey call me Lala? See me now, omo to. Just a big look at me. You're welcome, sir. Shey na eyes dey pay me abi wetin be this? He's here, sir. Eh? Who? You guys can leave now. Jesus! Jesus! Call me a little boy. How do you want it? Allah.